Nyob zoo ib tsoom AC, ib tsoom phooj ywg nyiam qaib txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv muaj sij hawm rov qab los tsom tij laug tus qaib qus no rau nej tau saib na yom. Tus no ces leej twg nyiam txog thiab muab txog nqi ces muag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus no yog tus laus laus kuv tso tso rau peb tau saib es tsuam tsuam poj ntawd na yom. Cua laij ib tug tshiab lawm ces xav muab tus no tso tawm na. Es nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej leej twg nyiam tu qaib qus thiab nyiam qaib zoo nraug qaib qua zoo ces tus no na yom. Yog leej twg nyiam tau maj maj na, maj maj yuav coj mus cais poj xyoo no na. Xyoo no ces no kuv tij laug wb cais laib muaj ob peb zag lawm thiab. No ho cua laij ib tug tshiab los lawm ces xav muab tus no tso tawm na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus no yug tau ob peb xyoos no na, yug tau ob peb xyoos no lawm. Tiam sis ob hnub no muab tshem poj tshem tag muab nws coj los tso ces nws zoo li no xwb na yom. Tiam sis yog tso poj rau ces rov qab khav heev na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qaib qus ces yog tsis muaj poj ces yeej zoo li no na. Yog nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej nyiam tu qaib qus thiab ho nyiam no los ho tiv tauj tau rau kuv na. Muab txog nqi ces muag na tus no. Qaib qus zoo nkauj na tus no na, ce siab ntshua ho, ces plaub zoo nkauj heev, plaub tim dawb paug no na. Nyob pob tawb tas naj ces nej pom tsis tshua tseeb na yom. Tus no ces tso poj rau khav heev na. Tus no qaib qus laus tus no na. Yug tau peb plaub xyoo no na. Yog muaj poj mas nws seej heev na, tiam sis mas tsis muaj poj ces nws tsis khav ces nws tsis seej na. Coj lawm ob tug tshiab, ib tug tshiab lawm ces xav muab tus no tso tawm. Tus no yog tus nej noog noog na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej noog noog hais tias seb puas muag no na, yog ob hnub ntawm ib kuv tso ces nej noog noog seb puas muag no. Ces tam sim no ces cua laij ib tug tshiab lawm ces xav muab tso tawm na. Nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg nyiam thiab no ces maj maj na yom, maj maj. Lub sij hawm no nej yuav mus tsom laib cais na, tsom laib cais. Tsis muaj poj ces zoo li no xwb na, ces mas yog muaj poj rau ces khav heev na. Tso pob tawb no xwb ces tsis muaj poj ces nws ntshai yus. Tus no ho qua zoo ces yeej qua zoo kawg na. Nws ua qaib qus laus, qaib qus laus laus ces nws qua soob zog na, ua qaib laus laus lawm ces soob zog. Tiam sis cas lawv me nyuam qua zoo kawg na. Tus me nyuam yog tus laus mos es tsuam tsuam poj kuv tso tso rau peb tau saib ntawd na yom, tus me nyuam na. Tus qua zoo qua tsuag tsuag ntawd na. Kuv los tsom li no rau peb tau saib xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg nyiam no ces tiv tauj rau kuv tau na. Muab txog nqi ces muag na. Maj maj na, maj maj thiaj li tau na, thiaj li tau mus cais poj xyoo no na. Tus no ces cais poj laib luab pas xees na. Poj ces tsis qauj ib lub qe li na. Lub pob tawb me me ces, peb los saib li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv coj peb mus saib tias cua laib tus twg lawm es ho muab tus no tso no na yom. Cua laib ib tug tom no ces thiaj li muab tus no tso na. Cua laib tus no na ib tsoom phooj ywg. Cua laib tus tshiab no ces thiaj li yuav muab tus nrad tso na. Cua laib ib tug zoo nraug no thiab, qus tiag tiag. Ob hnub ib zoo nkaus seej seej sas tiam sis mas cas tsim no tsis seej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los xyov yog kuv lub tsho txaij txaij nws ceeb xwb. Ces tus no mas nej noog noog, nej tsoom phooj ywg nej noog noog tiam sis mas kuv tij laug nws nyuam qhuav cuab laib los ces nws tseem tsis tau kam muag na rau qhov qua zoo thiab no xav cais kom laib ib ob zag rau na yom. Tus no ces ob hnub no qua heev os, nyuam qhuav cais laib tau, nyuam qhuav cuab mag tau es muaj xya yim hnub no xwb, xya yim hnub no xwb tiam sis mas sawv ntxov qua heev os. Tus no na tsis zoo li cov qaib qus txhua tus na, txhua tus mas cuab los tsis zoo li no na. Tso nrog poj ces khav leb ho. Sawv ntxov ces niaj tag kis qua tsum tsum poj na tus no na. Ces tej zaum xyoo no ces cais kom laib tso nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no mas nej sau ntawv tuaj noog los tej zaum yuav tsis tau muag na yom. Tiam sis mas tus laus laus nrad ces leej twg nyiam raug ces maj maj, tsam ces ho muaj neeg tuaj toob kas ces nej ho tsis laib thiab na. Tus no ces tej zaum cais kom laib ib ob zag me nyuam tso. Tus no thiab tus nrad ces zoo nraug, zoo nraug ib yam nkaus na. Tiam no tus nrad muab poj tshem ces thiaj li ntawd xwb na. Tus no thiab tus nrad ces zoo nraug ces yeej sib zoo ib yam nkaus li na, qhov zoo nraug xwb. Yeej tsis tib li na, tus twg los yeej tsis tib li na. Es tus no qua laus zog tus nrad na, tus no qua laus zog tus nrad. Tus nrad qaib laus dua tus no, tus nrad qua soob zog lawm. Ces nej tsoom phooj ywg nej noog noog los tej zaum tus no yuav tsis tau muag. Yog nej tuaj saib txog ntua chaw lawm no, tham hauv nqi no tej zaum kuj yuav muag thiab na. Tus poj ntawd ntawd saum no seev tas zog, tus poj ntawd ntawd saum no tus coj mus cuab mag na. Seev heev na, seev npaum li no thiaj li coj mus cuab thiaj li mag nkaus tus laus no ntag na. Tus laus no ces kuv tij laug mus cuab xwb ces qaib laus xwb ces tso ces nws yeej tsis pob ntseg yus li na, yeej tsis kam tuaj li. Tiam sis coj poj mus cuab ces tuaj zoo kawg nkaus. Tus no ces cuab los cog kiag nws yeej seeb seeb li no xwb, tsis tshua nti. Tus no tsis tshua nti ces taub hau ib los yeej tsis puas li cas li na tus no na. Nej saib, ces no ces nyiam qaib tshaj plaws li, qaib qus tshaj plaws li no. Teem rau nram lub hauv paus ntoo ntawm ko ne, ua lawj rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawm ko. Ces tus no no na, tus yuav tso tawm na, tsis muaj poj thiaj zoo li no xwb na, yog muaj poj mas khav heev na. Tus no no ib vau zoo na, tus no no lub ib ces vau zoo. Qaib qus nrab yam nkaus, daj xim plaub ib yam nkaus na. Xim plaub ces zoo ib yam nkaus. Tus no nyuam qhuav cuab mag tshiab. Tus no no ces yog tus no laus laus yug tau ob xyoos peb xyoos no lawm. Ces tus no ces no cuab los ces muaj ntsis qus, qus qus ces thaum tshiab tshiab ntawd coj los kaw pob tawb ces pem tau laws li no lawm. Tiam sis mas yog cais poj xwb ces tsis xoom xais li na. Es yog leej twg nyiam raug los maj maj na. Kuv coj peb mus saib nws tus me nyuam na yom, saib cas lawv me nyuam zoo li cas thiab qua zoo npaum li cas na. Tus me nyuam nyob pem toj pem no. Cas lawv tus me nyuam tus no na. Tus me nyuam tus no, kuv twb tso tso rau nej tau pom pom dhau los mus lawm na. Kuv yeej tso tso ob peb zaug lawm tiam sis mas uas muaj cov phooj ywg kuj nug nug hais tias saib puas muag no na yom. Ces tus no thiab tus cuab mag tshiab ces tej zaum tsis tau muag. Tiam sis mas tus laus laus tus no tus leej txiv ces yog leej twg muab txog nqi thiab no nyiam tiag tuaj sib tham ces muag, muag na. Ob tug poj puag qe lawm ces nws tsis kam qua lawm. Ob tug poj puag qe ces nws tsis kam qua na. Kuv coj peb los saib tias cas lawv me nyuam zoo li cas no na. Tus no ces nws lub ib tu na yom, cov ntxuaj ib me me saud tu tas lawm. Qus qus ces thaum me ces no thaum poob pob tawb thiab lub ib nws ua cos ces tu na. Ces cas lawv ob zag saum no lawm tab tom puag tag lawm na ib tsoom phooj ywg. Ces kuv tseem npaj siab nqa kuv ib tug poj tuaj cais tus no na. Ces kuv coj peb los saib no, qaib qus ces yog muaj poj ces nej thiaj pom khav na, ho yog tsis muaj poj ces yeej tsis khav na. Tus no los ob hnub i tso poj rau ces khav tshaj plaws, tiam sis mas muab poj tshem lawm ces zoo li no xwb na. Tiam sis yog rov tso poj rau ces ib hnub ob hnub xwb ces rov qab khav heev na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv coj peb los saib li no xwb, hais kom nej hais tias cas tus laus laus nrad zoo li ntawd thiaj li yuav muag no na yom, tiam sis mas qaib qus ces yeej zoo li ntawd, tshem poj lawm ces yeej zoo li no na. Nej cov kheev kheev tua qaib qus los ces nej yeej paub, me ntxhais thaub ko nej yeej paub na yom. Hais tias tso poj rau mas thiaj khav, tsis tso poj rau ces nws yeej zoo li no na. Tus no los qaib qus xauj xauj. Es kuv coj peb los saib li no xwb, leej twg xoom cai ces maj maj na, peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab na yom.